Ze honó uggwá Allar bandaye ar uggwá Allar bandar bonnai gorí gorí beijjoti hotá hoó, íbar somalosona gorí gorí nizor uore tulte sai de óile, nizor kemota baraite sai de óile, nizor somman baraite sai de óile, فإن الله يقوم به مقام سمعة ورياء يوم القيامة. Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor din hácorbasi beggúnore samne lomiyóre, "Ó sar, íkka buli hoiyóre, tui zeilla niki duniyar maze ar uggwá Allar bandar bonnai gorí goríyóre nizor mortaba baraite saiyós, nizor tobka baraite saiyós, nizor izzot baraite saiyós, aziya toré duniyar zedún hácorbasi manúic asé, ín beggúnor samne izzotor sáte toré jahannamor maze félai diyum." Nauzubillah. Hotá buzá aiccé né? Sáza ekka ekkán beci, bout beci. Lekíyore gibot gorón, sair lombor ki lekí gibot gorón? Lekíyore gibot gorón. Allama Imam Gozali rahmatullah alaihi formadde, zeilla niki zubane mukóttu baár goille, zubanottú baár goille gibot, endilla holome lekíleyo gibot. Endilla holome lekíleyo ki? Gibot. Ó Arkanor Rohingya mozlum muhajer bái o bondú ól, añí dóno zodi ete mobail uggwá fai buli, ete zodi YouTube or maze, Facebook or maze, WhatsApp or maze, Twitter or maze, Telegram or maze, ar uggwá Allar bandar otoba ar uggwá musolman bái o boinor íbattú mor dile gom no lage, nafosón lage, endilla somalosona leikké de óile, yián zubane gibot goille zeilla guná, yíattún aró beci guná óibo. Tóile zubane gibot goille zeilla haram, zeilla kobira guná, endilla muke gibot goille kobira guná, endilla haram. Ó Rohingya mozlum muhajer bái o bondú ól, añí dóno zodi mobailor maze lekí lekí gibot gorí de óile, WhatsApp or maze, YouTube or maze, Facebook or maze, Telegram or maze, yíano gibot goijjé fán óibo. Añí dónottún kul duniyar kulor bútore zettór zaga asé, zettór maf asé, yíattún aró mur jahannamot za foribo. Añí dóno zodi lekíyore gibot goijjí de óile, lekíyore ar zonor bonnai goijjí de óile, lekíyore ar zonor somalosona goijjí de óile, hotá buzá nizé nize? Tóile e sairó gibot gorón ki haram? Zubane gibot gorón na haram? Dile hóraf tháron, dile dile gibot gorón yíano haram. Icára gorí gibot gorón yíano haram. Lekíyore gibot gorón yíano haram. Allah Rabbul Alamine añára beggúnore e sairó kisíma gibotottún basiyore duniyattú zaibolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ebela gibotor bac uçé de óile hoggwá lofzó word. Uzur aigiyó añí sualor maze fori. Gibotor bac uçé de, gibotor gondó faa za de, endilla anctúa lofzó. Ér bútore uggwá óile gibot, ekkán óile ki? Gibot. Gibot óilde ar uggwá báiyor muúntu nái thaimor maze, íba muúntu nái thaimor maze, íbar somalosona gorón, íbar bonnai gorón, ziyán íba fúnile ki goré, nafosón goré. Dui lombor maze óile buhtan. No de hotá hoón, íbar bútore nái de endilla ekkán hotá hoón. Haza buhtanun azim. Yían boro guná. Aicó dura mara foribó. Zodi Islami rastro kaim óile hoó dura mara foribó. Aicó dura mara foribó. Tin lombor maze óile ifk. Tin lombor maze ki? Ifk. Ifk mane ar zonor no de hotá. Yían tahakik no goríyore, no sai no sitiyore, fúnibar fúañti fúañti agagura bonnai gorón. Zeén niki amma zan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar befare munafek ókkole no de hotá hoóiyoré fara, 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 fara Modina Córif ki goijjíl? Bonnai goijjíl. Haza ifkum mubin. Yían ki guná? Kobira guná, yían boro guná. Sair lombor óilde humaza. Humaza mane maincór sámne sámne bonnai gorón. Lumaza mane maincór fisóne bonnai gorón. Wailul likulli humazatil lumaza. Allah Kuran maze sura Humazar 1 lombor ayat. Zará maincór sámne sámne sodana goré, bonnai goré, zará fisóre bonnai goré, itará maáz duni zone hálak ói zagói. Itará dóngco, itará jahannam. Só lombor, cugulhur. Só lombor óilde ki? Cugulhur. Ekzone hotá ar ekzone lagai di duwá báiyor taalluk siri félai de. Ibáre hoó de cugulhur. Córife ki? Nomima. Ki ma? Nomima. Abu Dawud Córifor 4871 lombor hádis. عن حذيفة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Allar nobir sáhabi Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu rowayat gorer, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, ze Allar bondaye ar uggwá Allar bondar cugulhuri gorá hotá lagai dé, duwá báiyor dormiyanor mazé hoijja zuwai dé, e Allar bonda íba jonnotot no zaibo, jahannamot zaibo. Gibot goille añárar galor gizgizi more, añárattú gom lage. Étolla buli añára gibot gorí. Asóle gibot yíanor honó dorhar nái. Tóile ek lombor, gibot haré hoó, yían zanibar agottún gibotor mana goijjé dé, éilla Kuran córif telawot goijjum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا. Ó Allar bonda ól, zará Allar wahdaniyotore cíkar goró, zará nobi Muhammador risalotore ekrar goró, zedún foijjé kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, اجتنبوا كثيرا من الظن. Tuáñra ar hodún musolman báiyaindóre hóraf guman goróttun, bura guman goróttun basi táko. إن بعض الظن إثم. Kiyólla gumanor bútore hodún guman óilde misá, hodún guman óilde sóiyi no. Misá guman goródde óile kobira guná óibo. Étolla tuáñra beca beci guman goróttu basi táko. ولا تجسسوا. Tuáñra ek báiye arek báiyor aib talac no goijjó, aib no tuwaiyó. ولا يغتب بعضكم بعضا. Tuáñra ek báiye arek báiyor gibot no goijjó. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله. Tuáñra ek báiye arek báiyor gibot goródde óile, tuáñra areggwá musolman báiyor mora gusto háiye banaibó. Tuáñra zeéndilla niki ek báiye arek báiyor mora gusto hóon fosóndo no goró, endilla tuáñrattún ek báiye arek báiyor gibot gorónnanoré yó endilla nafosón gorá foribó. واتقوا الله. Tuáñra Allaré dhoró. Allaye ziín goitté hoiyé íin goró. Allaye ziín mana goijjé íinottún basi táko. Tar mane gibot gorá, maincóre hóraf guman gorá, maincór aib tuwa, íinottún basi táko. Allaye ziín goitté hoiyé íinoré goró. إن الله تواب رحيم. Tuáñra zodi Allar hañsé maf soódde óile, Allar hañsé ruju ódde óile, Allah Rabbul Alamine tuáñrar guná hata maf gorí dibo. Alhamdulillah. Tóile gibot haré hoó? Muslim Córifor 2589 lombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال. Allar nobir sáhabi Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rowayat gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, ekdin Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ókkolore ekkán mojlisor mazé waz gorér. Ere Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keramottu fusár gorédde, أتدرون ما الغيبة؟ Ó añár sáhabaye keram ókkol, tuáñra gibot haré hoó yían zano né? قالوا الله ورسوله أعلم. Sáhabaye keram ókkole Allar nobire juab dedde, ó Allar Rosul, gibot haré hoó yían añára no zani, Allah edde Allar Rosule bála gorí zane. قال ذكرك أخاك بما يكره. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, tuáñr uggwá nái de báiyor aib bane, íbattú gom no lage de endilla hotá hoón, íbattú gom no lage de endilla somalosona gorón, endilla ekkán hóraf hotá hoón. Ziyán íbaye fúnile guccá óibo, ziyán íbaye fúnile naraz óibo, ziyán íbaye fúnedde óile tuáñr loi taalluk siri félaibo. قيل أفرأيت إن كان في أخي ما أقول. Rosulor sáhabaye keramor bútore uggwá Allar nobir sáhabe fusár gorédde, "Ó Allar Rosul, añí ziyán íbar hotá hoiyí, yían zodi íbar bútore tákedde óile, yían gibot óibo né ki?" قال إن كان فيه ما تقول. Ziyán tui hoiyós, yían zodi íbar bútore tákedde óile, فقد اغتبت, yíanor nam óilde gibot, yían tui gibot goijjós. وإن لم يكن فيه فقد بهت. Tui ze ekkán hotá hoiyós, yían zodi íbar bútore no tákedde óile, tóile yían gibot no, yían óilde buhután. Tóile añára gibot haró zani faijjí tóile. Uggwá, añár uggwá bái sámne nái de íbar ekkán, eén ekkán hotá hoón, ziyán íba fúnile guccá, íbar bútore táile yíanor nam gibot, íbar bútore no tákedde óile yían óilde buhután. Ela gibot hoi jinisor maiddome gibot gorá za? Sairgán jinisor maiddome gibot gorá za. Ek lombor, الغيبة باللسان. Dui lombor, الغيبة بالقلب. Tin lombor, الغيبة بالإشارة. Sair lombor, الغيبة بالكتابة. Ek lombor óilde zubane gibot gorón. Dui lomboror mazé dile gibot gorón. Tin lomboror mazé icára gorí gibot gorón. Sair lomboror mazé lekíyore gibot gorón. E sairó kisíma gibot gorón córiyotor mazé háram. Ek lombor zubane gibot gorón yían háram. Dolil, Buhári Córifor 6477 lombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Allar nobir sáhabi Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rowayat gorér, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hoiyé de fúinne de, إن العبد ليتكلم بالكلمة. Ze honó uggwá Allar bondaye mukottú eén ekkán hotá baár gorí félai de óile, ze hotágan hoilé yían ki nuksan óibo, yían ki faida óibo, yían ki bála óibo, yían ki bura óibo, e hotágan fúnile ar uggwá bái ki guccá óibo náki naraz óibo, e hotá yían loi Allah razi óibo náki Allah naraz óibo. Hotá yían zodi no bábi no sinti ete mukottú ekkán hotá baár gorí félai de óile, إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار. E ekkán hotá yían hoónor zoriya, ekkán gal maronor zoriya, Allar bonda íbattún jahannamot za foribó. أبعد مما بين المشرق والمغرب. Kul duniyar bútore fuk óite loi foccím foijjonto zeddúr dur asé, tar mane kul duniyare maf dile zeddúr durotto óibo, yíattún aró emmikká, yíattún aró mor jahannamot za foribó ekkán gal maronor zoriya. Ar uggwá hádis, Buhári Córifor 6778 lombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليتكلم بالكلمة. Allar nobir sáhabi Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rowayat gorér, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, ze honó uggwá Allar bonda mukottú eén ekkán hotá baár gorí félai de óile, من رضوان الله تعالى, ze hotágan loi Allah razi ó, Allah kúci ó, لا يلقي لها بالا. Kintu ze hotágan íte hoiyé de, íte yían loi ki Allah razi óibo náki Allah naraz óibo, hotá yían íte sinta no goré, ete mukottú ekkán hotá baár gorí félai de óile, يرفعه الله بها درجات. E mukottú añára ekkán hotá bar gorí félai de, ze hotá gán dóriya Allah razi ó, Allah kúci ó, yián zodi eto hoilé yó Allah Rabbul Alamine íbar mortaba bokcíc goríbo, íbare bulondo mortaba bokcíc goríbo. Alhamdulillah. وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله تعالى لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم. Ze honó uggwá Allar bondaye mukottú añára ekkán hotá bar gorí félai de óile, ze hotá gán loi Allah naraz ó, ze hotá gán loi Allah guccá. Kene hotá yián hoiyé de, yián loi ki Allah razi óibo náki Allah guccá óibo? Allah keén óibo, yián no báfi añára ekkán hotá bar gorí félai de óile, يهوي بها في جهنم. E hotá yiánor zoriya ítattú jahannamot za foribo. Tóile zubane gibot gorón háram. Dui lombor, dile gibot gorón. Dui lombor kile gibot gorón? Dile gibot gorón. Dile keéngori gibot goríbo? Maincóre dile dile hóraf mone gorón. Maincóre dile dile hóraf tháron. Dolil, Buhári Córifor 6066 lombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobir sáhabi Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rowayat gorér, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, إياكم والظن. Tuáñra maincór hóraf guman goróttu baso. فإن الظن أكذب الحديث. Tuáñra ze maincór guman goró, hóraf guman goró, iín óile beci misá. ولا تحسسوا. Tuáñra ar zonor gundagiri no goijjó. ولا تجسسوا. Tuáñra ar zonor aib no tuwaiyó. ولا تناجشوا. Tuáñra ar zonor dalal no goijjó. ولا تحاسدوا. Tuáñra ezzone ar ezzon loi házorot no raikkó. ولا تباغضوا. Tuáñra ezzone ar ezzon loi guccá no raikkó, bugdo no raikkó. ولا تدابروا. Tuáñra ezzone ar ezzonor birudde no goijjó, muhálafoti no goijjó. وكونوا عباد الله إخوانا. Tuáñra beggún Allar bonda hísabe bái bái hísabe táko. Tuáñra beggún Allar bonda bái bái hísabe táko. Tóile gibot gorón náki? Icá dile gibot gorón na no? Dile hóraf tháron na náki? Gibot, yián háram, gibot gorí no fare. Tó huzur, añáráttu dile dile hóraf zodi aizar goi de óile, dile mazé hóraf aiyé de óile añára keén goijjum? Ek tommá dile zodi hóraf zodi aizar, dile mazé honókkan ar ezzonor hóraf guman aiyé de óile, tóile añára yián mukóttu bair no goijjum, estokfar goijjum. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tin lombor óilde icára gorí gibot gorón. Tin lombor kile gibot gorón? Ze honó maiddome icára gorí gibot gorón. Añárar zatittún añárar maincóttu arekkán bicí. Suk tuni mari gibot gorón, holla lari gibot gorón, háte icára gorí gibot gorón, otóba hotár maiddome gibot gorón. Yián háram. Abu Dawud Córifor 4875 lombor hádis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم. Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formadde, añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore formai de, hoi de, ek din na añí loi Sofiya loi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé accílam. Sofiya zettót mazé Allar nobir dorbarottu baáre giyói. Sofiya hoódde íba Allar nobir bibi, ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha yó Allar nobir bibi, dunuwa ótin cótin. Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha ekká bec lamba accíl. Allar nobir bibi Hozorot ammazan Umme Sofiya rodiyallahu taala anha ekká hom lamba accíl. E Umme Sofiya rodiyallahu taala anha baáre giyói gore Allar nobire hoódde, "حسبك من صفية كذا وكذا، حسبك من صفية كذا وكذا، تعني كثيرا." E ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha Allar nobire formadde, "Ó nobi, Sófiya endilla endilla, Sófiya baittá, tuáñlla Sófiya kafi. Endottor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته. Ó Aisha, añár bibi aindor bútore añí toré beci muhábbot goillíyo, toré beci ador goillíyo. Tui eén ekkán hotá hoiyós, tui eén ekkán gibot goijjós, ar uggwá musolman boinor gibot goijjós, ze ekkán mukóttu hotá bair goijjós, ze ekkán gibot goijjós. Hotá yián zodi kul duniyair mazé zedún Allah banaiyé de doriya ól asé, sagor ól asé, eçe zodi hotágan félai de dóile, hotágan dháli de dóile, hotágan miyai de dóile, fura duniyair mazé zedún doriya asé, zedún bahar dóijja asé, sagor asé, ín beggún báci zaibói goi, ín beggún bicákto ói zaibói, nauzubillah. Ó Aisha, eén ekkán hotá keéne bair goijjós? Etún mazé ammazan Aisha Siddika radiyallahu taala anha formadde, فقالت حكيت له إنسانا. Ó Allar Rosul, añí de ekkán uggwá insanor cókol nokol goijjí de na. فقال ما أحب أني حكيت وأن لي كذا وكذا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ar zodi edún edún don doulot der hoódde óile, edún edún tiañ foicá der hoódde óile, añí ar uggwá Allar bandar hoctó aiyé de, Allar bandar dile duk fa de, endilla ar uggwá Allar bandar cíyara cókolore nokol no goríyum, no akiyum. Tóile icára gorí ki gorí no fare? Gibot gorí no fare. Icára gorí gibot gorí fare né? No fare. Tin lombor óile icára gorí gibot gorón, tóile yián haram, gibot gorí no fare. Sair lombor, hotá buzá giyé né? Accá. Ela kilo kilo gibot goré, fañs dhoilla gibot goré, maincé hoó dhoilla gibot goré, fañs dhoilla gibot goré. Ek lombor maincór gale córile gibot goré. Hás gorí burá murobbi ókkole bicí boni de. Morotfuaré boni de, maiyafuaré boni de. Ek lombor kile gale boni de. Ze honó uggwá maincé zodi uggwá fualla bou saádde óile, otóba ar uggwá zodi bou saádde óile, zamai ók, maiyafua ók, bou ók, morotfua ók, ze honó forkare saádde óile, héttor mazé córir loi gibot goré ki hoó? Hoó de ítarar zerfua íba baiththá, otóba ítarar zerfua íba lamba, ítarar zerfua íba dattó, ítarar zerfua íbattú hoóñr biyaram asé, ítarar zerfua íbattú jondis asé, ítarar zerfua íbattú hárt asé, ítarar zerfua íbar sók uggwá thíyor, ítarar zerfua uggwá, ítarar zerfua íba dabai dabai háñçe, ítarar zerfua otóba ar zonolla hóraf, en hoóde bondá goijjé de óile, Allar bonda íbattú no jahannamot za foribó, kobira guná óibo. Dui lombor, morotfua ók, maiyafua ók, hé zodi akhlak loi gibot goijjé de óile, sorittor loi gibot goijjé de óile, hoó de ítarar zerfua íbattú mobail asé, o mobail loiyóre alga baçain loi hotá hoi táke, otóba mobail no táke de óile íbattú 500 lombor mugosto asé, 50 lombor mugosto asé, 100 lombor mugosto asé, íbaye rong lombor ma hotá hoó. Otóba mobail no táile ki óibo? Íbaye ar uggwá fualloi hotá hoó, en hoi boni diyé de óile. Otóba tar mazé uggwá morotfualla bou saádde óile, morotfuar boni diyé de óile, ítarar fua íbaye zuwa kéla, ítarar fua íba tas kéla, ítarar fua íba one bet kéla, ítarar fua íbaye mobailor mazé thiañ mare, zuwa mare, en hoi hoi gibot goijjé de óile. Tin lombor, gucthíye gucthíye gucthí loi gibot goródde óile, íba suror gucthí, ítar ki zerfua, ítar maá keéngorí bou dibo, otóba ítar fuare keéngorí zerfua diyo, en hoi gibot goródde óile. Sair lombor, foicák forisón loi gibot goródde óile, dres loi gibot goródde óile, zodi hoódde óile, ítar fucák endilla, óde íte hoóde surgiyar nise lungi fine, otóba ítar zerfua íbaye beforda sole, ítar zerfuar hoór dres thík nái, ítar zerfua udda matá sole, ítar zerfua marketot za, ítar zerfua bazarot za, en hoi gibot goijjé de óile. Fañs lombor mazé icára gorí gorí gibot goródde óile, zehán ma gibot goródde óile, ó thík asé, añí buzí, ó, ar hoó no foribó, hoó no goijjé añí beri, ó gibot goré. Ze gibot goré íte zane, zara goré íte zane, maincé no buzér. Ó, thík asé, thík asé. Goró náki nogoró endilla hodún. Tóile beggún gibot ín ki háram. Tóile ho dóronor gibot goillám? Fañs dóronor gibot failam. Gibotor bói ki? Tibrani Córifor 7151 lombor hádis. عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobir sahabi Barra ibne Azib rodiyallahu taala anhu rowayat gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, الربا 72 بابا. Cúdor 72 gán cáka asé, 72 gán thél asé. أدناها مثل إتيان الرجل أمه. Ére bútore beggúnottún aró cóñço gún óilde nizor maáre nize zena goijjé fán. وإن أربى الربا استطالة الرجل في عرض أخيه. Ére bútore beggúnottún aró boro cúd óilde, boro cúdor gún óilde, ar uggúa musolman báiyor somalosona gorón, gibot gorón, ar uggúa musolman báiyor izzot háni óiye de éilla hotá hoón. Tóile cúdottún aró boro guná. Gibot goillé gom náki nogoillé gom óibo? Nogoillé gom óibo no? Ela gibot goillé duniyar mazé hóti ki? Abu Dawud Córifor 4880 lombor hádis. عن أبي برزة الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Abi Barza Aslami rodiyallahu taala anhu rowayat gorer, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه. Ó muge iman ainné de manúic ól, ولم يدخل الإيمان قلبه. Aijjó dile iman no ano. Hoóñtte ze Allar bonda óle ar zonor gibot gore, ar zonor sodona gore, ar zonor somalosona gore. Allar nobir pak zubane formaiyé de, manúic íbaye muge iman ainné de, dile iman no ane. Zodi muge iman ainné de óile, dile iman ainné de óile, لا تغتابوا المسلمين. Tuáñra musolman ólor gibot no goijjó. ولا تتبعوا عوراتهم. Musolmanor aib bair no goijjó, musolmanor aib no tuaiyó. فإنه من اتبع عوراتهم. Ze honó uggúa Allar bonda musolmanor aib tuaiyé de óile, يتبع الله عورته. Allah Rabbul Alamine e manúic íbar aib tuaibo. Añí dóno zodi ar zon aib tuai de óile, aib yián fai né no fai yián biccác nái. Kintu Allaye zodi aib yián tuai de óile, hámaka aib yián faiyum. ومن يتبع الله عورته يفضحه في بيته. Ze honó uggúa Allar bondar Allaye zodi aib tuai de óile, íba zodi góror bútore boi táke de óile, honikka bair no ó de óile, ére góror bútore óile aib yián mubtala gorí Allah Rabbul Alamine manúic íbare beizzoti goríbo. Ó Rohingya mozlum muhájer bái o bondú ól, añí dóno zodi ar zonor aib tuai de óile, ar zonor gibot goijjí de óile, zetodin foijjonto Allah Rabbul Alamine añáre aib yiánor mazé mubtala gorí no fare, etodin foijjonto añáre moot no goríbo. Hotá buzá zainné ze? Tóile ar zonor aib tuaile gom né no tuaile gom óibo? No tuaile gom óibo. Tóile duniyar mazé saza. Ela duniyar moronor fore tóile kiyamot aibó de saza ki? Abu Dawud Córifor 4878 lombor hádis. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobir sahabi Hozorot Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu rowayat gorer, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, لما عرج بي, Allah Rabbul Alamine añáre zeéñtte Meraj Córif loi giyél, ére jonnot uddá jahannam sar goráiye de thaim mazé, مررت بقوم, añí hodún maincór dhákottu añçi geilam. لهم أظفار من نحاس. E manúic ínottún luwar tamar lamba lamba nok asé. يخمشون وجوههم وصدورهم. E luwar lamba lamba, tamar lamba lamba nok ín loiyóre nizor mukore nize oñçi façi felar, nizor sínare nize oñçiyóre façi felar. Éilla oñçar mazé asé. فقلت من هؤلاء يا جبريل؟ Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Jibrilottú fusár gorédde, "Ó Jibril, ín hon manúic?" فقال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس. Jibrile juab dedde, "E manúic ín loi duniyar mazé maincór gusto háito, yáni gibot goitto. ويقعون في أعراضهم." Ítara ar ekzonor fisali goitto, ar ekzonor bonnai goitto. رواه أبو داود. Tóile kiyamot aiyé foijjonto ílla sáza óibo. Yárfore kiyamotor mazé ki sáza óibo? Abu Dawud Córifor 4881 lombor hádis. عن المستورد رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Mustawrid rodiyallahu taala anhu rowayat gorér, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "من أكل برجل مسلم أكلة فإن الله يطعمه مثلها من جهنم." Ze honó ekká Allar bonda hána háibar somot otóba saár duanot boi ze honó ekkán jinis háibar somot, otóba duanot boi fan háibar somot, otóba ze honó mala sóbar mazé, mojlisor mazé boiyóre honó ekkán jinis háibar somot hái háiyóre, ar uggwá Allar bondar gibot goijjé de óile, ar uggwá Allar bondar gibot goijjé de óile, Allah Robbul Alamine e manúic íbare e foriman jahannamor hána hábaibo, nauzubillah. ومن كسي ثوبا برجل مسلم فإن الله يكسوه مثله من جهنم. Ze honó uggwá Allar bonda hoor firibar sót hoor firi firi, otóba hoor duanor mazé ar ekzonor hoor firi dite, otóba nize hoor firi firi ar ekzonor somalochona goijjé de óile, ar ekzonor bonnai goijjé de óile, Allah Robbul Alamine e manúic íbare jahannamor e foriman hoor finaibo, nauzubillah. ومن قام برجل مقام سمعة ورياء. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على قبرين. Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu rowayat gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam eddinna duwá koboror dhákottu añçi zar. إنهما، فقال: إنهما ليعذبان. E koborostáne duwár mazé azab ór. وما يعذبان في كبير. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, e kobor e dunuwar mazé azab ódde, Allar bonda e dunuwar mazé azab ódde, e dunuwar uore azab ódde. Ítara beci dhoóñr hosúri goijjé de no. أما هذا فكان لا يستتر من بوله. Ére bóttu ezzone pecáb no soilto, cúndor gorí pecáb goríyore faní horos no goitto, dhéila no dóitto, yíanor zoriya kobor azab ódde. وأما هذا فكان يمشي بالنميمة. Ar ezzone cugulhúri goitto, ezzone hotá ar ezzone lagaito, ezzone ar ezzone hoijja zua dito. Tóile cugulhúri goille gom naki no goille gom óibo? No goille gom óibo. 8 lombor mazé óile, 7 lombor, 7 lombor óile Zil wajahain. Zil wajahain mani dui muk wala, dui futuri. Yó tok hotá, yó tok hotá manúic hodún nái. Mone goró ekkán góror biyai dolor. Eçé aiyóre hoódde hotá aññí deikkó na. Ziín buzái diya fore aññí buzái di. Beci gomzor fua, beci fonná foijjé, beci atar nam cida, honó morotfuaindóre no deké, alhamdulillah, beci cida maiyafuwa loi zaiyóre beci bohút goibo. Uçé morotfuaindór Agana guccá asé, tará zaiyóre hoódde. Híin tuáñrar no bonibo, híin tuáñrar laikká no, átaccóttu faní no gole. Alattú yó ek hotá, muó ek hotá. Ítarar sáza ki? Abu Dawud Córifot 4872 lombor hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شر الناس ذو الوجهين، الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. رواه أبو داود. Allar nobir sáhabi Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rowayat gorer, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, Allar nobi declare der de, Allar nobi alan gorer de, añár ummotor bútore beggúnottú hóraf manúic óilde uba, añí tuáñrare zanai dir, zibá dui futuri, yót ek hotá hoó, uát ek hotá hoó, íba óilde beggúnottú hóraf manúic, bura manúic. Abu Dawud Córifor 4873 lombor hádis. عن عمار رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Ammar rodiyallahu taala anhu rowayat gorer, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, ze honó uggwá Allar bondattún من كان له وجهان في الدنيا. Ze honó Allar bondattún duniyar mazé duwán cehera óiye de óile, tar mane dui futuri óiye de óile, yót ek hotá, uát ek hotá hoiyé de óile, كان له لسانان من نار يوم القيامة. E Allar bonda íbattún kiyamotor maçor din jahannamor oinor duwán dibba óibo. رواه أبو داود. Tóile yót ek hotá, uát ek hotá, dui futuri hotá hoilé hoibo náki no hoilé hoibo? No hoilé hoibo. Abar óilde gibotor hókum ki? Gibot gorón nan haram. Ar zon aibane gibot gorón nan haram. Gibot fúnon nan ki haram. Gibot gorón nan wajib, hoóñtte wajib? Zodi bollokor mazé, somazor mazé, farar mazé, mahallar mazé fosad sristi goródde óile, Kiristanor dalali goródde óile, somazor muhálef ham goródde óile, ziyánor dóre somaz zodi dóngco ói zargói de óile, musolmanor akida nosto ói zargói de óile, ítar gibot gorón nan ki wajib. Zalomor birudde, 3 lombor, gibot gorón nan jayez. Zalomor birudde zaiyóre gobá don nan, gibot gorón nan jayez. Zodi bisar no óibo duwa, bisar no faibo de tolla, zalomor fokke zaiyóre ki diya foribo? Gobá diya foribo. Duwa maincé hoijja diye milai dibolla, ére ki hoó foribo? Gibot gorá foribo. Te bóle añára duniyattún gibotottún basiyóre, gibot mukto óre keéngorí zai faijjum? Ze honó uggwá Allar bandar gibot goijjé de óile, íbaye zodi fúinne de óile, íbar hañsé zaiyóre íbattú maf saiyum, yárfore Allar hañsé toba gorim. Zodi zar gibot goijjé íte zodi no fúne de óile, óde óde endilla arekkán mojlisor mazé ítar ekkán bála tarif gorón, yárfore Allar hañsé ki gorón? Toba gorón. Zodi éilla no de hotá hoiyé de óile ga, buhútan tuhumot lagaiyé de óile ga, ze Allar bandar tuhumot lagaiyé no de hotá hoiyé, íbar hañsé zaiyóre íbattú ki saá foribo? Íbar hañsé ekarar gorá foribo, íbattú maf saá foribo, yárfore Allar hañsé ki gorá foribo? Toba gorá foribo. Allah Robbul Alamine añáráre za Kuran hádisor hotábattá gibotor mutallaka, ar zonor fisali farar mutallaka somalosona, ar zonor fisali fara, maincór sodona gorá, bonnai gorá, einor somporke za Kuran hádisor hotábattá hoó giyé, einore, einottún basiyóre bála bála amol gorí duniyaittú zaibálla toufik dan goró. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.